Tory jehu ha vy'ápe ñamoñepyrũta ñane rembiapo segunda etapa. El calendario escolar nos dice que nosotros tenemos que recordar Día del Folclore, Día del Idioma Guaraní, Día de la Guarania. Araka'épa hína ha'e Día del Folclore, 22 de agosto. Péva ha'e hína mba'épa hína mba'éichapa ha'e la nomenclatura folclore en guaraní, tavarandu. Mba'épa he'ise tavarandu? Sabiduría popular, lo que el pueblo sabe. Ñane tavarandu paraguayoháicha ñande jaguereko mbohapy se divide el folclore en tres partes. Ajépa. Ha'e folclore material, folclore social, folclore espiritual. Mba'épa oike folclore material-pe? Folclore material-pe oike tembi'ukuéra rehegua, aokuéra, artesanías, pohãkuéra rehegua. Folclore social-pe oike hína cumpleaños, fiestas patronales, bautismos, tipo de fiestas profanas. Ha folclore espiritual-pe oike hína jeroviapy, santo-kuéra ára. Ñande paraguayo-kuéra jaguereko heta santo, ñande jagueromandu'a, jaguerohory santo arakuéra. Avei oike hína creencias populares, jeroviapy, mombe'urã, mombe'ugua'u, ñe'ẽnga y todo lo demás. Guarania, mávapa ha'e propulsor de la guarania? José Asunción Flores y Manuel Ortiz Guerrero. ¿Cómo es la guarania? La guarania es una, no es bailada, no jejerokýi, pe ha'e oñehendu hag̃uánte. Es cadenciosa, mba'e he'ise cadenciosa? Es lenta. Manuel Ortiz Guerrero y José Asunción Flores ocrea la guarania. Ha péa ha'e ñanemba'etee. Día del idioma guarani. Máva oheja ñandéve idioma guarani? Ñande ypykuéra. Ese es el legado más grande que nuestros aborígenes nos han dejado. Ma'erãpa péa ha'e ñane ñe'ẽ ñanemba'etee. Mba'éichapa ojepuru va'ekue ñorairõhápe se usó para despistar al enemigo. Fue demasiado provechosa en la época de la, de la guerra. Ha ko'ág̃a ko ñande jaguereko ñane ñe'ẽ guarani como asignatura. Péva hína por disposiciones legales oike ñande ñande ñamo ñañembokatupyry hag̃ua ñane ñe'ẽ guaraníme. Ñande ndovaléi ñamboyke ñañembyesarái ñane mba'e ñane mba'eteégui.